Экии, бөгүн бистиң аалчывыс Тыва Республиканың Көдээ ажыл-агый яамызының килдис эргелекчизи Сундар Кылдыр-оолович Куулар. Экии, Сундар Кылдыр-оолович. Экии. Ам ноябрь ай дээрге ындыг билдингир, чон аразында мынчаар чугаалажыр болза, эът белеткээр, чис согар үе болгай. Кижи бүрүзү ам малын соп, кышка белеткенип турар. Күрүне деңнелинде бо айтырыг кайы хире чоруп турар ирги? Ийе, ам бис тыва кижи шуут өөренген бис, эът чокка бистиң ам база бир амыдыралывыстың база бир кол чип чоруур чемивис-тир. Ноябрь ай дүжерге болза, кышка белеткел, чиживисти соп эгелей бээр бис. Бо айтырыг болза күрүне деңнелинде база шиитпирленип турар. Канчалдыр шиитпирленип турар дээрге, мал согар цехтер ажыттынган ийин але. Ол болза Мөңгүн-Тайга кожуунда СПоК «Арзайты» дээр СПоК-увус бар. Барыын-Хемчикте Хемчиктиң хою, баранина Хемчика дээр убойный цех бар. Чадаанада «Дружба» аттыг база мал-маган согар цех бар. Ам бээрлээр болза, Сукпакта мясокомбинадывыс, СПоК «Заря» бар. Эрзин талазында «Чаа орук» дээр, «Новый путь» дээр база СПоК, ындыг мал-маган согар цехти база ажыткан. Бо айтырыг дээрге ам черле чылдан чылче чоруур айтырыг-дыр. Чүге дизе билир силер, ам мал-маган тударга дөмей-ле улгадып кырый бээр мал-маган база турар. Ону база боттарывыстың бо көдээ ишчилеривис, ажыл-агыйларывыс база чылдың-на соп саткаштың база акша-көпээн боттарының база амыдыралынга ажыглап турар ийин але. Чогум ам бир эвес бо социал учреждениелерни алыр болзувусса, социал албан черлер. Социал албан черлерни алыр болзувусса, ында ам билир бис, чүгле инек эъди боор, инек эъди боорда база анаа бо бажыңга, аалга соккан эът турбас ужурлуг. Мөңгүн-Тайгада «Арзайты» көдээ ажыл-агый кооперативинде болза, дег ол мал согар бичии ындыг цехти, албан-биле шуут ындыг модульдуг дээр ынча чыып тургузуп каар ындыг цехти ынчаар ажыткан болуп турар, боттары ынчаар. Ам өске саар сайын оожок кончуг сураглыг, ол хөй чылдар иштинде көдээ ажыл-агыйны ам ажылдап келген арга-дуржулгалыг директорнуң удуртулгазы-биле ынчаар кылган болуп турар. Өске кожууннарда шак-ла мындыг байдалдыг ол малды соп турар боор бе азы кандыг, оларда ындыг цех, ындыг тускай цехтер бар бе, модульдуг? Өске кожууннарда дээрге, ханам, өске кожууннарга дузаламчы боор кылдыр эптиг боору-биле, бистиң бо көдээ ажыл яамызы болза тускай ындыг шимчеп чоруур, ындыг база модульдуг мал-маган согар цехти болза бо чылын садып алган. Ынчап кээрде, бо цех болза боду тускай ындыг КамАЗ машинада кожуп каан болуп турар. СЭС болгаш өрт халавыр талазы-биле, ток талазы-биле шупту ол негелделер ында дүүштүр кылып каан болуп турар. Ынчап кээрге бо шимчеп чоруур цехивис Чөөн-Хемчик, Чадаана хоорайда болза баргаш, тургустунуп алгаш, ажыл-агыйлар-биле ажылдап эгелей берген. Дараазында болза бо цехивис улаштыр Улуг-Хем кожуунга келгеш, Бии-Хем кожуунга ажылдааш, Каа-Хем кожуунга ажылдааш, Таңдыга ажылдааш, Тес-Хем. Ийе, тускай график ёзугаар бир кожуунга-ла ортумаа-ла ханам 10 хире хонар деп ындыг планныг ажылдап эгелей берген. Ынчаарга ол автомашина ындыг, чеже хире тонна эътти ап-сүдүрер азы чеже килограмм? Чаңгыс хүнде, ажыл хүнүнде болза 30 шээр малды азы беш улуг бода малды соп аайлап, ындыг кылыр мощностьтуг болуп турар. Ол хире ындыг күчү күштүг болуп турар. Ийе, күчү күштүг, күжү ол хире болуп турар. Күчү ол хире. Ынчангаш оларның кол эъдин сүдүрүп алыр чүве бе? Ийе, бо-ла цехте, шимчеп чоруур цехте бодунда ол соп болбаазырадыр цехтен аңгыда ындыг холодильник, соодукчулар, соодукчузу база бар болуп турар. Ол соккан, аайлаан эъдин болза бодунуң бо соодукчузунга суп шыгжап аар аргалыг болуп турар. Улаштыр-ла доңгуруп алгаш. Доңгуруп алгаш. Чоруй баар, ийе. Чоруй баар, ийе. Эрткен чылдан эгелээш болза тускай субсидия төлээвирин кыла берген бис. Бо чылын база ол субсидия бар. Маңаа болза база бистиң бо ажыл-агыйлар, тургустунган ажыл-агыйлар бо субсидияны ап болур. Ол болза чүл дээрге, дем адап турганым, база бо убойный, мал-маган согар цехтеривиске керээ чарып алгаш, 100 баштан өрү дужаарга, дужаагаш, документилерин биске дужаар болза, бис дириг килге санааш болза, немелде субсидияны көрүп турар бис. Оон өске ындыг кандыг негелде бар чүвелер болза ам, мооң мында ындыг өөредилге кандыг болур болза, кандыг чурумнуг бээр ужурлуг? Чуруму дээр болза, кол уже бөгүн болза ажылдап турар ажыл-агый турар ужурлуг, юридиктиг тургустунган турар ужурлуг налог черинде, ийиде өре-шире чок боор ужурлуг. Ооң ам чүл дээрге, дужаар документилери дээрге, ол мал-маган согар цехке дужааган договору, керээзи турар, акт приёма-передачи турар. Хүлээткен деп документилер, чогуур документилер. Документизи турар, оон товарно-транспортная накладная дээр. Ол мал-маганны база хүлээп алган, бадыткап турар. Бадыткап турар. Бадыткап турар документидир. Бо документилерден аңгыда тускай билдириишкин бижиир, бодунуң ажыл-агыйының дугайында информация дээрге, медээни тускай ында бланк саазынга долдурар ужурлуг. Оон аңгыда бис-биле керээ, соглашение дээр бис, керээ чаргаштың алыр акшазын санап түңнеп каан справка-расчёт дээр. Ону тургускан ажыл-агыйлар биске көдээ ажыл-агый управлениелери кожууннарда дамчыштыр. Көдээ ажыл-агый эргелелдери дамчыштыр, ийе, бо херек документилерин дужааптарга, бис болза төлевирни кылыр бис. Ынчап кээрге документилерни болза бөгүн хүлээп эгелей берген бис. Бо ноябрь 1-ден ноябрь 30-ге чедир документилерни шын четче дужааган ажыл-агыйларывыска база бо немелде акшаны төлевирни көөр деп тур бис. Ам чижээлээрге, бир ындыг мал согар цехке чеже хире хемчээлдиг акша көрдүнген, чижээлээрге ам, чеже муң азы 1 сая боор бе, кайы хире боор? Мал-маган согар цехтиң болза дужааган мал-маганы дээштиң. Мында болза чүгле шээр малга төлеп бээр. Ол дужааган шээр малының өртээн болза, бо ажылдап турар мал-маган согар цехтеривис болза төлевирин боттары төлеп бээр. Ийе, дугуржулга, ёзугаар өртээн боттары аразында дугуржуп тургаш төлеп бээрге, бис болза немей дириг килинге санааш болза немелде бо ажыл-агыйларывыска база дузаламчы кылдыр төлеп бээр ындыг аргалыг болуп тур. Ам хемчээли чеже хире, 1 миллион бе азы 500 муң бе? Мында болза бисте көрдүнгени болза 32 миллион акша көрдүнген болуп. А, ниитизи-биле? Ниитизи-биле. Ийе. Ийе. Ооң иштинден чара үлептер силер. Ийе, ам келген ажыл-агыйларның бо билдириишкин документизин көрүп тургаштың, шуптузунга база санааш, үлеп, үлештирип, чедиштирип. Чедиштирип төлеп бээр бис, ийе. Дем ол какпактап каан эътти бис тывалар база тывалап тушёнка кылып берер. Ону база чижээлээрге ам чаа чугаалажып турар ол «Арзайты» көдээ ажыл-агый кооперативи Мөңгүн-Тайга кожуунда кончуг чедиишкинниг ажылдап турар. Ол тушёнказын база кылгаш, база социал албан черлеринче садып турар болгай. Эът болбаазырадыры-биле, ийе, бис билир бис, Кызылда болза бо база хууда сайгарлыкчы Нанаташвили бар, ийиде Шогжал деп база хууда сайгарлыкчывыс бар. Хан эът болбаазырадыры болза эвээш болуп турар ийин але. Оон аңгыда Мөңгүн-Тайгада ол «Арзайты» билир бис, тушёнкаларны кыла берген. Ынчап кээрде бистиң яамы болза бо талазы-биле база хемчеглерни ап турар, 23 чылда болза немей база бо база үш хире мындыг мал-маган согар мындыг цехти көрүп турар бис. Ооң чанынга немей эътти улаштыр болбаазырадыр цехтерни бодап турар бис. Ол болза чүл дээр болза, улаштыр-ла тушёнка болза тушёнка, колбаса чүге болза колбаса чүге боор. Оон аңгыда чүгле эът эвес, келир чылдың планында болза балык болбаазырадырын база аргаларын, бо хүнде болза бистиң яамы ону өөренип, санап, тудуп, келир чылдың бюджединче акша-көпеекти болза салдынып ап турар бис. Ийе, харын ам чоокта чаа болза ындыг балык ажыл-агыйының талазы-биле болза улуг ындыг хурал болган дег, аңаа болза Тываның Баштыңы болза киржип, хамык ол айтырыгларны чугаалашкан, даалганы болза берген болуп турар. Ам шынап-ла ындыг чеже хире ындыг ол чежек бүдүрүлгелер азы чүнү айтыр, көдээ ажыл-агыйның талазындан кандыг хемчеглер, канчаар киржир силер бо айтырыгга? Бисте болза харын ам колдуу балык-даа талазы-биле ажылдап турар ажыл-агыйларывыс билдингир, олар-биле бис чылдан чылче ажылдап чоруур бис. Ынчап кээрге ол ажыл-агыйларның болза бис кандыг берге айтырыглары бар деп чүвени болза билип турар бис. Ынчап кээрде ол ажыл-агыйларывысты бөгүн чүде чадажыдып турар, канчаар дузалажып турар дээштиң, ол айтырыын болза бис, ийе, чазак деңнелинге, ийе, көдүргештиң, бо айтырыгны шиитпирлээри-биле Чазак Даргазының болза даалгаларын алган бис. Черле ниитизи-биле алырга, эң-не ындыг черлерге чедиишкинниг ажылдап турар, эң-не хөй ындыг бо көдээ ажыл-агый кооперативтериниң аразында мал согаар талазы-биле, эът хүлээп алыр талазы-биле кымнарны мындыг мурнакчылар кылдыр демдеглеп болур? Мурнакчылар дээр болза, ийе, харын ам база-ла дем адап турганывыс кооператив «Арзайты» Мөңгүн-Тайга, бо бээрлеп кээр болза, Сукпакта «Заря» кооперативи и Эрзинде «Чаа орук». Ийе, чылдан чылче болза бүдүрүп турар, объёмнарын, хемчээлин улгаттырып, ындыг эки ажылдап турарлар ийин але. Уг-шиин тып, шуудап. Эрткен чылдан эгелээн бо база бо чылын уламчылап турар деткимчевис болза көдээ ажыл-агыйларга база улуг деткимче болуп турар. Ынчап кээрге боттарывыс билир бис, республика иштинде-даа болза, соңгаар-даа болза, бистиң ажыл-агыйлар азырап өстүрүп алган мал-маганын садары ындыг амыр эвес болуп турар. Ынчап кээрге бо тускай тургустунган цехтер дамчыштыр болза, мал-маганын садып сайгаргаштың, немелде акша-көпеек алырга база дыка улуг деткимче болуп турар. Чижээлээрге, бо көжүп чоруур ол мал согаар цехтерге сугузан чон четкеш, боттары база дужаптар чүве-ле мал-маган. Ийе. Анаа хууда-даа улустар база ынаар соктуруп аар дээр база тускай өртектиг боор, ынаар дужааптар болза база база аңгы өртектиг. Аңгы өртектиг боор, ийе. Ынчап кээрге ам бир эвес бо немелде дузаламчы акша алыр дээр болза, ам ол 100 баштан өрү тускайлаттынган ажыл-агый боор ужурлуг негелдези. Ийе. Ынчалдыр дужааптарга, бистен болза бо немелде акша-көпеекти алыр болуп турар. Бо мал согаар цехтерден малды ынчаар ам эът кылдыр болбаазырадыр безин бир тускай болуп турар. Чижээлээрге, бөдүүн ам чурттакчы чон болза бир аңгы анаа ындыг бөдүүнү-биле болза чишти белеткеп аар ындыг. Ындыг ол ада-өгбелерниң шаанда аргазын ажыглап. А бо цехтерде канчаар, анаа тускай автоматчыткан шупту чүве ындыг чурумнуг болуп турар бе? Ийе. Мал согарда. Шуут ындыг автоматика эвес, дөмей-ле хол кижи дузаламчызы херек болуп турар. Ынчап кээрге харын ам дөмей-ле база тускай белен мындыг оборудование херекселдир. Дириг херексел. Дириг херексел болуп турар. Ынчап кээрге орта ажылдаары-даа база эптиг аан. Шупту чүве тускай көрдүнүп кааны-биле. Ынчап кээрге бо шимчеп чоруур цехивистиң харын ам кол негелделери чүл дээр болза, бирээде, орук-чириктен база дыка хамааржыр. Дуу ындыг тайгалыг орук, шуут чедери берге, берге черлерже машина чыдыптар ындыг малгаштыг, хар ындыг черже барбас, улуг хар бээр. Ийе, бирээде оруктан хамааржып турар бис, ийиде 380 күштүг ток биске чедимчелиг турар ужурлуг. Аңаа кожууннап оон турар ужурлуг. Кожууннап оон турар ужурлуг бис, ийе. Оон ам үште дээрге чүл дээр болза, суг айтырыы. Суг кээп турар ужурлуг. Ол ажылга суг албан. Ийе, ындыг ол санитарлыг байдалдарны, негелделерни күүседир ужурлуг. Ийе, ону сагыыр. Эътти арыглап чүп турар. Ийе. Оон аңгыда ол эътти болбаазырадырга, ам билир силер, хан-чин дээш база өске ол суг дээш ол артынчыларын аштап, артынчыларын аштап арыглаарга, хогун арыглаар. Ийе, ону үндүрүп турар септик дээр бис. Тускай ындыг көрдүнген оңгардын-на. База ындыг негелделерни күүседир апаар бис. Ийе. Бо негелделер бар, ынчап бар бо кожууннарда график ёзугаар үнүп ажылды кылып эгелей берген. Четтирдивис, Сундар Алыр-оолович, бөгүн силерниң бо яамының ажылын ам баштап ындыг бо кончуг чымыштыг үеде мал согаар ажыл база силерниң яамының база бир угланыышкыны, ам ону база хайгааралгап, хыналдагап турар болгай силер. Силерниң ажылыңарга чедиишкиннер күзедивис. Четтирдивис. Бистиң дамчыдылгавыс бо-биле доозулду. Дараазында дамчыдылгага чедир ужурашкыже, байырлыг.